Kala hujan turun, aku teringat akan sesuatu yang membuatku sakit. Bukan ragaku, melainkan hatiku. Dulu, turunnya hujan adalah hal yang terindah, karena ada kamu di sampingku. Tapi kini tidak. Hujan bagiku datang hanya untuk menggoreskan kembali luka yang dia berikan. Dan aku akan kembali menikmati hujan ketika ada seseorang yang menutup rapat luka ini.